Pamiarsa, kakatenang limang niri krama Buleleng keni operasi tangkap tangan ngutang lulu ngawag. Limang niri inucap raris kakeniang tindak pidana ringan, manutin pasal 23 Perda Nomor 1 warsa 2013, sane sampun kauwah malih ring Perda Nomor 6 warsa 2018. Puniki video OTT majeng krama sane keni OTT ritatkala ngutang lulu ngawag. Video kaambil olih silih tunggil staf polisi Pamong Praja Kabupaten Buleleng, ritatkala krama ngutang lulu ngawag sane magenah ring Jalan Singaraja Seririt, Desa Pemaron, Buleleng. Limang diri krama punika raris kakaryanin berkas acara antuk selanturnyane ngamiletin sidang tindak pidana ringan manutin kawentenan perda ring Kabupaten Buleleng. Operasi tangkap tangan majeng krama puniki kamargiang sangkaning akeh pekaeng saking krama tiosan sane osah ring parilaksana kaonipun sane majanten mawasana ring pakantenan karesikan kota. Penegakan perda ini yang kita laksanakan dengan bersinergi dengan Satpol PP. Tadi pagi sudah dilaksanakan kegiatan itu, sudah ada beberapa masyarakat yang membuang sampah tidak pada tempatnya dan juga tidak pada waktunya, diambil oleh Satpol PP dan sudah ditindaklanjuti, dilaksanakan pemberkasan oleh penyidik pegawai negeri sipil Kabupaten Buleleng. Dan ini akan segera ditindaklanjuti dengan tindak pidana ringan. Pamargin OTT kamargiang pinaka utsaha pembinaan majeng krama mangda sayan nincapang rasa eling ring karesikan Kota Singaraja. Asil pamargin inucap pacang nyarengang Satpol PP Pemkab Buleleng antuk ngicenin pakapok majeng krama mangda nenten ngutang lulu ngawag. Komang Yuda, Bali TV.